nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibat altare Dei. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis, fratres, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestrum omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum concediat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversos vivificabis nos. Et plebis gloriam tardabimus. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare meam. Domine, audi orationem meam. Et clamor meum ad te. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Decet in nos Deus in Sion, et tibi reddetur votum in Ierusalem. Audi orationem meam, ad te omnis caro veniet. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Quaesumus, Domine, ut animae famuli tui, cuius depositionis diem septimum commemoramus, sanctorum atque electorum tuorum largire digneris consortium, et errorem misericordiae tuae perennem infundas. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Ex epistula beati Pauli Apostoli ad Thessalonicenses. Fratres, non volumus vos ignorare de dormientibus, non contristemini iniqua, sicut et ceteri quae spem non habent. Si enim credimus quod Iesus mortuus est et resurrexit, ita et Deus eos qui dormierunt per Iesum adducet cum eo. Hoc enim vobis dicimus in verbo Domini, quia nos qui vivimus, qui residui sumus in adventum Domini, non praeveniemus eos qui dormierunt. Quoniam ipse Dominus in iussu et in voce Archangeli et in tuba Dei descendet de caelo, et mortui qui in Christo sunt resurgent primi. Deinde nos qui vivimus, qui reliquimur, simul rapiemur cum illis in nubibus obviam Christum in aera, et sic semper cum Domino erimus. Itaque consolamentur invicem in verbis istis. Deo gratias. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. In memoria aeterna erit iustus, ab auditione malorum timebitur. Absolve, Domine, animas omnium fidelium defunctorum ab omni vinculo delictorum, et gratia tua illis supponente mereantur evadere iudicium ultionis et lucis aeternae beatitudine perfuri. Dies iri, dies illa solvet saeculum, nympha vile teste David consibila. Quantus tremor est futurus, quando iudex est venturus cuncta strix et susurrus. Tubam mirum spargens sonum, per sepulchra legionum coget omnes ante thronum. Mors stupebit et natura, cum resurget creatura, iudicant responsura. Liber scriptus proferetur, in quo totum continetur, unde mundus iudicetur. Iudex ergo consedebit, quid quid latet apparuit, nihil nutum remanebit. Quid sum miser tunc dicturus, quem patronum rogaturus, quid iustus sit securus. Rex tremendae maiestatis, qui salvando salvas, gratiae salva me fos pietatis. Recordare, Iesu pie, quod sum causae tuae viae, ne me perdas illa die. Quaerens me sedisti lassus, redemisti crucem passus, tantus labor non sit cassus. Iuste iudex ultionis, donum fac remissionis ante diem rationis. Ingemisco tamquam reus, culpa ruvet vultus meus, iudicante parce, Deus. Qui Mariam absolvisti, latronem exaudisti, mihi quoque spem dedisti. Preces meae non sunt dignae, sed tu bonus face benigne, ne perenni tremere. Inter oves locum praestet, habetis me saeculis destratis in parte dextra. Confutatis maledictis, flammis acribus addictis, voca me cum benedictis. Oro supplex et acclinis cor contritum, quasi cinis irrecurre mei finis. Lacrimosa dies illa, qua resurgit ex favilla iudicandus homo reum. Huic ergo parce, Deus, pie Iesu Domine, dona eis requiem. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. In illo tempore dixit Martha ad Iesum: Domine, si fuisses hic, frater meus non fuisset mortuus. Sed evenunc scio quia quaecumque poposceris a Deo, dabit tibi Deus. Dicit illi Iesus: Resurget frater tuus. Dicit ei Martha: Scio quia resurget in resurrectione in novissimo die. Dixit ei Iesus: Ego sum resurrectio et vita. Qui credit in me, etiam si mortuus fuerit, vivet. Et omnis qui vivit et credit in me non morietur in aeterno. Credis hoc? Ait illi utique: Domine, ego credidi quia tu es Christus, Filius Dei vivi, qui in hunc mundum venisti. Dominus vobiscum. Oremus. Domine Iesu Christe, Rex gloriae, libera animas omnium fidelium defunctorum de poenis inferni et de profundo laco. Libera eas de horre leonis, absorbet eas Tartarus, nec cadant in obscurum, sed signifer Sanctus Michael repraesentet eas in luce sancta, quam olim Abrahae promisisses seminibus. Postas et preces tibi, Domine, laudes offerimus. Tu suscipe pro animabus illis quarum hodie memoriam facimus, fac eas, Domine, de morte transire ad vitam, quam olim Abrahae promisisses seminibus. Hic et, Domine, sacrificium demonibus tuis, adlabor et gloriam nominis tui, ad utilitatem quoque nostram totiusque ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Dignum et iustum est tecum et salutari nos sibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. In quo nobis spes beatae resurrectionis effusit, ut quos contristas ad certam moriendi conditio, eosdem consoletur futurae immortalitatis promissio. Tuis enim fidelibus, Domine, vita mutatur non tollitur, et dissoluta terrestris huius incolatus domo aeterna in caelis habitatio comparatur. Et ideo cum angelis et archangelis, cum thronis et dominationibus, cumque omni militia caelestis exercitus hymnum gloriae tui canimus sine fine dicentes: Sanctus, sanctus, sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriae tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. et omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus muniti et divinae institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem sempiternam. Confidite Deo omnipotenti. Beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi in sollicitatione verba et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo praeco beatam Mariam semper Virginem, beatum Amen. Amen. Domine, non sint dignus ut intres sub tectum meum, sed transmit verba et sanabitur anima mea. Domine, non sint dignus ut intres sub tectum meum, sed transmit verba et sanabitur anima mea. Domine, non sint dignus ut intres sub tectum meum, sed transmit verba et sanabitur anima mea. Lux aeterna, luceat eis, Domine, cum sanctis suis in aeternum quipius es. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, cum sanctis suis in aeternum quipius es. Dominus vobiscum. Oremus. Suscipe, Domine, preces nostras pro anima famuli tui, ut si quae macula de terrenis contagis adserunt, remissionis tuae misericordiam deleantur. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Requiescant in pace. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux omnium, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus ad eos, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium perhiberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui non receperunt. Quotquot autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, eis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viris, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugio nostrum et virtus, populum ad te clamantem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata semper Virgine Dei Genitrice Maria, cum beato Iosephe eius sponso ac beatis apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sanctae Matris Ecclesiae, prece defunctibus misericordes et benignus exaudi, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio, contra iniquistiam et insidias diaboli est hoc praesidium. Imperiet illi Deus, supplices te precamur, tuque, princeps militiae caelestis, Satanas maleusque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Domine, quoniam tribulatio proxima est, quoniam non est Deus, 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 respice me, quantum delinquisti. Non Deus meus, clama hoc per die et non exaudies? Et noctem dona in silentium viti. Tua per sancto habitas, laus Israel. In te speraverunt patres nostri, speraverunt et liberasti eos. Aeterno habet salvem parte sua. In te speraverunt et non sunt confusi. Eco autem sunt verbis et non homo. Hoc audium omnium et adiexunt verbis. Omnes gentes dedescant mei. Loco sunt clamis et non verat callus. Speravit in Domino et ingrediat eum. Salvum faciat eum quoniam velit eum. Quoniam tu extraxisti me de ventre, spes mea habueris matris meae, proiectus obmersus eram. De ventre matris meae Deus meus es tu. Ne discesseris a me, quoniam tribulatio proxima est, quoniam non est speratum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Circumvenerunt me vituli multi, omnibus obsederunt me. Agerunt super me ossum, sicut leura friens et ruginea, sicut aqua fusus sunt. Dispersa sunt omnia ossa mea. Factum est proprium tantum celeriter quiescens in medio ventris mei. Agger tantum est habitus meus, comminantes in faucibus meis. Et in pulverem mortis reduxisti me. Quoniam circumdederunt me fames multi, concilium animum obsedit me. Coluerunt manus meas et pedes meos. In me agerunt omnia ossa mea. Ipsi verum obsideraverunt et disperserunt me. Diviserunt sibi vestimenta mea et super vestem meam miserunt sortem. Tu autem, Domine, in signum tuum ad defensiorem meam conspice. Ergo eo fulmine Deus animam meam, et de manu canis unicam meam. Salva me ex loco leonis, et a canibus unicornis unitatem meam. Grabo Dominum cum frātribus meis, in medio ecclesiae laudabo te. Gloriam Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Qui timet Dominum, laudat eum. Sancti Iacobi Apostoli, qui exististi et beati Ioanni Evangelistae pater, et propter vestem paschem ab Herode ac Martyrum, Christophori martyrum, qui sub decium vicis tuis afflictus et flammae aestuantis incendio supermergisse virtute servatum, adducimus agitatibus confossus captis obtruncatione martyrium complexum, Vercinghonia in Hispania natalis beati conculpatiis martyri, qui in persecutione Diocletiani sub Daciano praeside plurimis tormentis superatis, tandem percussus gladio victor migravit in caelum. In Palaestina sancti Pauli martyri, qui in persecutione Maximiani Galerii sub Viridiano praeside captis damnatus et exiguo horrandi spatio imprecator, primum procul tributibus suis deinde pro Iudaeis et Gentilibus, ut fidei veritatem agnoscerent, posteam atrocem circumstantium multitudine, demum pro iudice, qui ipsum damnavit, et pro carnifice accompagnatus erat, Deum loquor deprecator, martyrii corona abscissis cervicibus accepi, furconium investimus. Sanctorum martyrum siphoniorum florescens et felicis Orduñae in Hispania sancti Theodemiri monachi et martyri, in Palaestina sanctae Valentinae virginis, qui cum Madara ut immolare adducta essent, eaque in cautibus evertisset, prius vilissimae cruciata est, deinde una cum socia virgine in igne coniecta cuculliti ad sponsum. Trebili sancti Magnerici episcopi et confessori. Et Amigaliorum plurimorum sanctorum martyrum et confessorum atque sanctarum dignum. Deo gratias. Efficiunt in conspectu Domini. Vox sanctorum Deus. Sancta Maria, Mater Sancti, intercede pro nobis ad Dominum. Ut nos qui dimitet veniat saecula saeculorum. Amen. Deus adiutorium meum intende. Domine, adiutorium meum intende. Deus adiutorium meum intende. Domine, adiutorium meum intende. Deus adiutorium meum intende. Domine, adiutorium meum intende. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Pater noster, qui es in caelo, sed libera nos a malo. Respice servos tuos, Domine, et in operatum artifice filius eorum. Misericors spectat Domini, Dei nostri, super nos et operat malum nostrarum Dei, super nos et opus quorum nostrarum Dei. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Qui divides sanctificare tempore tabernae tuus et sceglite te, audietore contra dum suscensus suum visitatus nostros, inergique triumpheribus nodam partem tuam, ut in aeternum Deus saepe salvit intellectus Domini, qui vive et regnas in saecula saeculorum. Amen. Rupe Domine, visitatus nostris, sua pace solus Dominus omnipotens. Amen. Nos sanctificat et opera et fortuna nostra in caritate Dei et patientia Christi. Tua te, Domine, miserere. Deo gratias. Adiutorium nostrum in nomine Dei, qui fecit caelum et terram. Benedicite. Deo. Dominus vos benedicat et ab omni malo aegergat et ad vitam perpetuam, qui et